Дьааҥы сирэ ханнык баҕарар киһини абылыыр дьикти күүстээх. Хоту сир сүдү көстүүтүн киһилээх хайаны көрөн дуоһуйаары туристар эрэ буолбакка, айылҕаттан айдарыылаах дьон эмиэ талаһаллар. Онтон биһиги алгыстаах айаммыт уратылаах буолла. Мин була хаһан да маннык былааннамматаҕым. Хайа бэйэтэ маннык ыҥыран, сир бэйэтэ ыҥыран аҕалла. Манна кэлиэм диэн өйбөр да суох этэ. Түгүһэлэр бэйэлэрэ оҥорон кэбиспиттэр. Биһиги буолла хайдах эрэ атахпыт бэйэтэ сылайбаккабыт, эрэйи көрсүбэккэбит, чэпчэкитик таҕыстыбыт. Ол буолла эмиэ дьикти. Тоҕо диэтэххэ дьоннор соһуйаллар, бары туох испытание бараллар. Биһи буола били үөһэлэр бэйэлэрэ таһаарбыттарын курдук чэпчэкитик, үтүөтүк, үчүгэйдик таҕыстыбыт. Бу күннэргэ Дьааҥы сиригэр Туймаада хочотуттан ураты эйгэлээх Хатылына Готовцева кэлэн, эмтээх оттортон саҕалаан дьиэ кэргэҥҥэ ийэ-аҕа уонна оҕо ситимин туһунан ураты лекциялары ааҕан, итиэннэ семинар ыытан хоту сир олохтоохторугар элбэх сүбэни биэрдэ. Бу сардаҥалар куйаар сардаҥалара. Бу булаҕына куйаарга олорор күүстэр бааллар. Ол күүстэри бу туһунаммын алгыс оҥоробун. Холобура бу алгыс булаҕына бу именно киһи олоҕун, киһи дьылҕатын уонна бу төрдүгэр устар эмиэ бу туохтарын кармаларын туохтарын уларытар алгыстар буолаллар. Сир-дойду вселенная алгыстара. Кыһыҥҥы өттүгэр сырыы суох буолан ытык сиргэ айанныыр киһи суоҕун кэриэтэ. Биһиги биэс киһилээх бөлөхпүт сатыы хааман, хайабыт сүдү күүһүгэр эрэнэн чэпчэкитик дабайдыбыт. Хайдахтаах курдук кэрэ көстүү манна баарын көрөн, саҥабытыттан матан бары да сөхтүбүт. Холобур, ити хас тараас алгыстар оҥорор эбиккин. Ол алгыстар туох уратылаахтар? Алгыстар уратылара диэн холобура бу күннөрү бу алгыс буолбатах, бу буолар вселенскэй алгыс куйаар алгыһа диэн буолар. Куйаар алгыһа буола холобура сорох алгыстар холобура бу аттыгар дьоннор турдахтарына үтүөрэн хаалаллар, ыарыылара суох буолан хаалар. Хорохтор буоллаҕына холобура хорох алгыстарга холобура ол алгыска сылдьыбыт киһи бэйэтэ холобура итэҕэйбэт да киһи бэйэтэ оруобуна хамсанан үтүктэн барар бэйэтэ ол вселенной бэйэтэ хамсатар киһини холобура ол алгыска сылдьыбыт киһи 18 сыл үйэтэ уһуур. Кырдьык даҕаны айылҕа дьикти көстүүтэ киһилээх хайата Дьааҥыбыт итиэннэ Сахабыт сиригэр баарыттан бары да дьоллоннубут. Көмүс күн оҕото Хатылыына ытык сырыы кытта ыкса ситимнээн көрөн сөхтүбүт, кини дьикти дьоҕуругар итэҕэйдибит. Талах тыһыр, ытырар сырдык солубатыс. Альбина Павлова, Саха телевидениете, Дьааҥы.